Соку вирыз кошкыса, 12 ар ӵоже курадӟыса улӥсь кышномурт, кудӥз вань юртъерзэ врачъёслы тырыны быдтэм. Якшурысь Свято-Троицкой черке вӧсяськыны трос калык люкаське. Службае та гуртысь гинэ ӧвӧл, бускель ёросъёсысь но матысь каръёсысь вуыло. Арнянуналэ ик черклэн сиськон интыяз нылпиосты дышетон радъяське. А как помогают ангелы-хранители вам? В помощи. Они помогают вам, чтобы вы не совершали плохих поступков. Таиз покчи группа, нылпи садэ ветлӥсь пиналъёс. Таяз радэ соос Инмар кылчинэн тодматско, сое пластилинлэсь лэсьто. Варя но Аня Меньшиковаослы 3 но 5 арес гинэ ай. Сузэръёс школае шумпотыса вуо. Мынам татчы ветлыны яра. Мар кариськоды тӥ та школаын? Рисуем. Ми таяз арын ветлыны татчы кутским октябрь толэзьысен. Нылъёс туж курисько, котькуд арнянуналэ куомы но ми ни, вазьгес сайкало но, сэрыт-сэрыт дӥсясько, бызьыса лыкто. Пиналъёслы чаклам воскресной школа ньылетӥ арзэ ужа. Нырысь одӥг группа бичазы, нош туэ куинь, оглом 50 котыр мылкыд карисьёс. Чтобы Бога любить, чтобы больше знать о святых, о Боге. Молитвы разные знать. Мы в иконописной школе пишем икону Николая Чудотворца. Но избави нас от лукавого. Одӥгъёсыз молитваос чирдо, мукетъёсыз мудоръёс суредало, нош куинетӥосыз нылпи хорын кырӟало. Но котькуд пумиськонзы черклэн сиськон интыяз, трапезнойын ортче. Инты милям татын уг тырмы, конечно же. Табере ми заниматьськиськом ини до начала причастия пичиосын, потому что татын туж трос нылпиос, примерно каждый группаын по человек 15, наверно, точно вань. Но висё ке, дак ичигес луэ. Инты тырмымтэен ик черк вӧзы выль юрт ӝутыны кутскизы. 150 квадрат метръем юртлэн липет улаз пиналъёслы школа интыяськоз. Свято-Троицкой черкез лэсьтонлы кутскон сётӥзы Удмуртиысь техника тодосъя докторъёс Тамара но Валентин Кудиновъёс. Дано семья уно черкъёслы юрттӥз. Улонысь кошкем беразы ужзэс нылпиоссы азинто. Та юртэз ӝутон-лэсьтонэз соос быдэсак ас вылазы басьтӥзы. Али пушказ ужъёс мыно, котькуд группалэн аслаз дышетскон интыез луоз. Сюлмасько сӧсыръёс сярысь но, татын соослы пандусъёс лэсьтозы. Черк вӧзысь выль юртэз ӝутыны кутскизы туэ гужем. Та нуналъёсы татын лэсьтӥськон ужъёс азьланьтӥсько на. Выль ар азьын выль юрт быдэсак лэсьтэмын луоз. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.